بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ибн Къаййим, Дала къинхетам бойла цунах, «Ад-даъ ва ад-дава» аьлла жайни чохь, дарба а, лазар а боху ду-кх иза. Цо дӀадаханчу дарсехь вай дийцара, стага АллахӀ къинхетаме вара аьлла ца Ӏаш, АллахӀан къинхетам шуьйра бара аьлла, цунна бакъо ца хилар, ша Ӏамал ца еш, паргӀатваьлла Ӏан йиш цунна ца хилар дийцара цо. Шортта хьадисаш дахкира цо, Къуръан чуьра аяташ дахкира цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме хиларе терра, иштта шадидул Ӏикъаб вуй аьлла, бекхам чӀогӀа беш вуй аьлла. АллахӀа хоуьйтуш, къаьркъа болчарна хир дерг дийцара вай. ТӀаккха гӀийбат деш болчарна хир дерг къематдийнахь дийцара вай. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шена Ӏазап динчунна, шена Ӏеса хилчунна Ӏазап дийр ду бохуш даьхкина долу аяташ, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьхкина долу хьадисехь, суннатехь даьхкина долу хьадисаша церан цхьа а маьӀна хир дацара боху Ибн Къаййимас, нагахь санна Ӏамал йинчунна, Ӏамал ца йинчунна АллахӀ массарах къинхетам беш балахьара. Цундела стага Дела къинхетаме вара аьлла, и комаьрша вара аьлла, цунна къинхетамо шадерг чулоцуш дара аьлла, Ӏамал ца еш, и Ӏан йиш йолуш вац. АллахӀ ша Ӏамал йина, тӀаккха АллахӀан къинхетаме тӀетевжина хила везаш ву иза. Цунна къинхетаме сатуьйсуш хила везаш ву иза. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцара стага, вай дийцара нагахь санна Дала бохучунах тешаш валахь иза, тӀаккха Ӏамал еш вацахь. Я Дала бохучунах тешаш вацахь иза, тӀаккха Ӏамал еш вацахь, шинна агӀора стага цунна хьал чӀогӀа тиша хуьлуш ду. Цхьацца стага Делах тешаш ма хуьлу, къематде дуй хаьа цунна, ялсамани юй хаьа цунна, жоьжахати юй хаьа цунна, бекхам бийр болуш буй хаьа цунна, делахь а Ӏамал ца еш хуьлу иза. Иштта и Ӏамал ца еш Ӏахь а цунна хьал дика хир дац. Юха а тешаш вацахьана, тӀаккха цунна хьал кхин ирча хир ду. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах: فإن قلت كيف يجتمع التصديق الجازم الذي لا شك فيه بالمعاد والجنة والنار ويتخلف العمل, боху. Муха хир ду цхьана стагехьа ши хӀума вовшах муха кхетар ду? Дог, баккъал дог тешна а волуш, эхартахь долчунах, ша веллачул тӀаьхьа гӀаттор вуй тешаш а волуш, ялсаманех тешаш волуш, жоьжахатех тешаш волуш, тӀаккха Ӏамал ца еш муха хир ву иза? Иштта хӀума хила йиш юй боху. Иштта хаттар ахь соьга дахь, Ибн Къаййимас боху: وهل في الطباع البشرية. ХӀинца хаттар чекх ю иза. وهل في الطباع البشرية, масал далош, хаттар дечо бохуш, масал далош. هل في الطباع البشرية أن يعلم العبد أنه مطلوب غدا إلى بين يدي بعض الملوك؟ Нагахь санна цхьана стагана хаахь, ша кхана пайхамар волчу, пайхамар аьлча нийса дац, кхана паччахь волчу ша вуьгуш вуй хаьа цунна. ليعاقبه أشد عقوبة, цхьа кхунгара цхьаъ даьлла-кх, паччахь волчу вуьгуш ву хӀара, кхунгара даьлла долу гӀалатан бекхам бан. أو يكرمه, я паччахьна тӀе вуьгуш ву иза, кхунна сий дан, кхунна ларам бан, кхунна цхьаъ яла. Иштта волу стага, ويبيت ساهيا غافلا لا يتذكر موقفه بين يدي الملك. Иштта волу стаг, цо вицвелла, цхьа хӀума ойла еш воцуш, паргӀат наб еш Ӏийр ву иштта стаг, боху цо. Цхьа хӀума ойла ца еш. Нагахь санна кхана хьо паччахьна тӀе вуьгуш ву. Хьуна цхьа бекхам беш бу, я хьуна цхьа яла гӀерташ ву, я хьан сий дан гӀерташ ву иза. Иштта хьо тӀе ваха везаш хилча, ойла ца еш, цхьа а гӀопал волуш стаг Ӏийр варий боху, Ӏийр ма вацара боху цо. ولا يستعد له ولا يأخذ له أهبة. Кечам ца беш. Ӏийр варий цхьа а боху, Ӏийр ма вацара боху. قيل. ТӀаккха цунна жоп делча Ибн Къаййимас боху: هذا لعمر الله سؤال صحيح. Ша Делаца дуй ма бу хьуна, ша дуй ма бу хьуна, боху цо, Иза хаттар, чӀогӀа хаттар ма ду хьуна. وارد على أكثر هذا الخلق. Халкъах дукхах болчу нахана, царна догӀуш хаттар ма ду хьуна боху церан хьокъехь. واجتماع هذين الأمرين من أعجب الأشياء. И ши хӀума вовшах кхета, чӀогӀа тамашийна хӀуманашех ду хьуна. ЧӀогӀа тамашийна хӀуманашех ду хьуна боху. Стага къемат делах тешаш ву иза. Дала шена бекхам бийр, Дала къематдийнахь нах гӀовттур бу тешаш ву иза хьесап дан. Ялсамани, жоьжахати юй хаьа цунна. ТӀаккха Ӏамал ца еш Ӏаш волу стага, и ши хӀума стагехь вовшах кхетар чӀогӀа тамашийна хӀума ду хьуна боху цо. Масал далийра цо, дуьнен тӀехь хьо паччахьна тӀевуьгуш хилча, тӀевуьгур волуш хилча, кечам ца беш Ӏийр варий хьо, ойла ца еш Ӏийр варий хьо аьлла. وهذا التخلف له عدة أسباب, боху цо. Иштта тешаш воллушехь ша Ӏамал ца еш Ӏар масийтта бахьана ду цунна боху. أحدها, царах цхьаъ ду хьуна боху, ضعف العلم, цуьнгара, цуьнан Ӏилма гӀийла хилар бахьана долуш. ونقصان اليقين, тешам, эхартехь болчунах тешам, къематдийнахь долчунах цунах тешама, иза кӀезиг хилар бахьана ду и боху цо. ومن ظن أن العلم لا يتفاوت. Нагахь санна цхьаъ моьттуш валахь, Ӏилма цхьатера ду моьттуш цхьаъ валахь, иза кӀезиг а, дукха а хуьлуш дуй хууш воцуш цхьаъ валахьа, Ӏилман даржанаш дац моьттуш цхьаъ валахьа, فقوله من أفسد الأقوال وأبطلها. Цуьнан дош, цо бохург, иштта и моьттуш валахьа, уггар галдаьлла долу дешнашех дош ду цунна хетарг боху. وقد سأل إبراهيم الخليل, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо дехна хиллера, ربه, цо Деле дехна хиллера, أن يريه إحياء الموتى عيانا. Адамо АллахӀа Ӏазза ва Джалла веллачул тӀаьхьа стаг денвар, я цхьа хӀума еллачул тӀаьхьа са долу хӀума, цо дехнарг хьозарчий хилла. Ахьа адам деллачул тӀаьхьа я са чу дӀадаьллачул тӀаьхьа, и са юха чукхуллуш, юха дендеш гайтахьа шена аьлла, Деле дехна хилла-кх цо, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам. بعد علمه بقدرة الرب على ذلك. Шегахь Ӏилма доллушехь, АллахӀ и хӀума дан ницкъ кхочуш вуй. Ӏилма тайп-тайпана хуьлу хьуна бух балуш вара. ХӀунда аьлла цо иза, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, ليزداد طمأنينة, кхин а шен дог паргӀатдалийтархьама, ويصير المعلوم غيبا شهادة, шена гуш доцуш, шена хууш дерг дуй, шена гуш а доцуш, шена хууш дерг шена гуш хилийта лиъна хилла цунах. أولم تؤمن, аьлла АллахӀа хаьттинчу хенахь. Иман ца диллина ахьа? بلى ولكن ليطمئن قلبي, аьлла цо. Иман диллинера ша, дог паргӀатдаккха лаьара шена аьлла. كيف تحيي الموتى, ахьа елла хӀума денна муха ю гайта аьлла хилла цо Деле, дехна хилла цо. وقد روى أحمد في مسند, имам Ахьмада шен Муснад чохь далийна, пайхамарегара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьадис. Пайхамарс элира аьлла: ليس الخبر كالمعاينة, аьлла. Хабар дуй, иза дац хьуна, хьуна гуш дерг санна, аьлла. Хьуна гина долу хӀума, цунах хьуна асар чӀогӀа хуьлу хьуна хезна долчунах хуьлучул а. Ӏарбоша олу: وليس الخبر كالعيان, олий. Дан ма дац хабар хьуна гуш дерг санна, аьлла, олий. ТӀаккха цо боху тӀаккха Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, فإذا اجتمع إلى ضعف العلم عدم استحضاره وغيبته عن القلب في كثير من أوقاته وأكثرها. ТӀаккха боху цо, хьан Ӏилма гӀийла доллушехь, цу тӀехь тӀекхетахь, и Ӏилма, хьан Ӏилма кӀезиг ду хьан, гӀийла ду хьан. И кӀезиг хилар ца Ӏаш, хьайн долу Ӏилма хьан даг чохь дац-кх, хьуна уллехь дац-кх иза. Генахь ву-кх хьо цунах. وغيبته عن القلب, хьан дагах и Ӏилма генахь хилахь, дукха йолчу хенахь. ХӀунда? لاشتغاله بما يضاده, оцу Ӏилман дуьхьал догӀуш долу хӀума дарий, Ӏилмо хьо цхьаъ де боху, Ӏилмо де боху ца деш, Ӏилман бӀостанехьа долу хӀума стаг лелош хила там ма бу, ша Ӏилманца Ӏамал ца еш боху ду цо. Цу тӀе кхин а хилча, وانضم إلى ذلك تقاضي الطبع. Хьан дегӀан амал яц, цо дӀайца ийзораш, цо гӀо долчу агӀор дӀа ма ийзо хьо. وغلبات الهوى واستعلاء الشهوة, хьан дегӀан лаамаш хьо дӀаийзор. وتسويل النفس, хьан дегӀо хьуна цхьацца хӀуманаш хаздар цу тӀе кхетахь, وغرور الشيطان, шайтӀо Ӏехорш цу тӀе кхетахь, واستبطاء الوعد, Дала хьуна хир ду бохург, ялсамани, хьан дика Ӏамалехь, кхидерг, иза генахь хетар, وطول الأمل, гена еш йолу ахь ойланаш, ورقدة الغفلة, хьо вижина хилар, хьо гӀопал хилла, наб кхетта хилар, وحب العاجلة, хьайн уллехь дерг, хьан дуьне делахь а, дуьнен чохь долу хӀума уллехь ма дуй, уллехь дерг хьайн дезар, ورخص التأويل, хьайна аттонаш лоьхуш, тайп-тайпана ахь дӀайса хьийзадарш хьуна дезар, وإلف العوائد, Ӏадаташца хьо ийна хилар, Ӏадаташ хьуна дезаш хилар. И хӀуманаш цхьаьна кхетча, хьан гӀийла долу Ӏилманца хьо хӀара дийцина долу хӀуманаш кхин а цу тӀе кхетахь, فهناك, оцу меттехь, لا يمسك الإيمان, хьан ийман латтор ма дац хьуна, إلا الذي أمسك السماوات والأرض أن تزولا, стигланаш, лаьттанаш дӀайовлар, дӀа ца йовлийташ латтош волчо бен. АллахӀ бен латтор дац хьуна хьан ийман бах. Иштта хьан хьал хилахь. Цундела мел дукха нах бу Ӏилма а долуш, Ӏилманца Ӏамал ца еш. Ӏилман жайнаш дуккха дешна цо, амма тӀехьаьжча хьуна цхьа жаьхӀил стаг санна шен дахар дӀахьош нах хуьлу-кх. Багахь мотт цӀена боцуш, Ӏилма Ӏамийна стага лело дезаш доцуш долу хӀуманаш лелош. ولهذا السبب, и бахьана долуш боху Ибн Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, يتفاوت الناس في الإيمان, адамаш шайн ийманангахь тайп-тайпана хуьлу хьуна боху цо. حتى ينتهي إلى أدنى أدنى إيمان, и кӀезиг ла хьуна иза уггар кӀезиг долчуьнга дӀакхаччалца, حتى ينتهي إلى أدنى أدنى مثقال ذرة في القلب. И даг чохь цунна ца дуьсу и Ӏилма, и иймана, مثقال ذرة, уггар кӀезиг долу дакъа, вай атом эр ду-кх, вай атом хьанах лаьцна, нейтронаш там, кхузахь уггар кӀезиг хӀуманаш ю-кх цигахь. Царел кӀезиг бен оццул диццалц и ийманна гӀелло-кх цунна боху цо. وجماع هذه الأسباب يرجع, и шадолу и бахьанаш дарий, шадерш мича тӀедоьлхуш ду аьлча, إلى ضعف البصيرة والصبر боху. Адамийн кхетам кӀезиг хилар, собар кӀезиг хилар, цу тӀедоьдуш ду и шадерг боху цо. ولهذا, цундела, مدح الله سبحانه أهل الصبر واليقين, АллахӀа хаста ма бина собар долу нахий, собар долу ахӀлой, якъин, Делах болу тешам чӀогӀа болу, билггал тешаш болу нах бац, динах, Делах, АллахӀ мел бохучунах, цо ваийтина пайхамарех тешам якъин ю цунна. Хьо тешам тӀера дехьа кхин а лекха хьалаволу, якъин олу цунах. Хьуна хаар иза дуй. Хьо тешарчул совнах хьуна хаар иза дуй. Хьуна АллахӀ вуй, хьо тешна Ӏаш вац хьо. Хьуна хаа и вуй. ТӀаккха и санна болу наха АллахӀа хастийна боху. ХӀун аьлла цо? وجعلهم, АллахӀа бина-кх уьш, وأئمة الدين, динехь волу имамаш бина царах боху. Лекха волчу АллахӀа аьлла: وجعلنا منهم, оцу нахах цхьаболчарах ша бира-кх, أئمة, имамаш бира ша царах. يهدون بأمرنا, наха нийса долчунна тӀе буьгуш, наха нийса долчунна тӀе кхойкхуш, нийса болу некъа тӀе буьгуш, بأمرنا, тхан амранца. Маца бира царах ша имамаш? لما صبروا, цара собар динчул тӀаьхьа. وكانوا بآياتنا يوقنون, тхан уьш бара-кх, тхан аяташха чӀогӀа тешаш. Тешна ца Ӏаш, хууш, и бакъ дуй уьш. Цундела тӀаккха цул тӀаьхьа Ибн Къаййима цхьа дакъа далийна: فقد تبين الفرق بين حسن الظن والغرور. ХӀинца вайн билгалъела боху цо. Башхо хӀун ю? АллахӀца дика ойлий, хьо Ӏехаваларий. Вай ма элира, цхьаболу наха бийцар цо, АллахӀ къинхетаме ву, со Делаца дика ойла еш ву, АллахӀа боху, шен лайно еш ойла ма яра хир ву ша, цунца аьлла долу, цунна иштта тӀе а тевжина, Ӏамал ца еш болу Ӏаш болу наха, уьш бац АллахӀца дика ойла еш. Уьш Ӏехабелла нах бу. Тилабелла нах бу. Вай ма элира, АллахӀца дика ойла яр хӀун ду? Ахь Ӏамал йинчул тӀаьхьа. ТӀаккха хьайн Ӏамална дикачарна АллахӀа бекхам бар ахь сатийсар иза ду, АллахӀца еш йолу дика ойла. ТӀаккха боху Ибн Къаййима: وأن حسن الظن إن حمل على العمل وحث عليه, нагахь санна ахь Делаца еш йолу дика ойла юй, оцу хьан Делаца еш йолу дика ойлано хьо тӀевуьгуш валахь, оцу АллахӀан Ӏамал ярна тӀевуьгуш валахь, Цу тӀехь хьо кхойкхуш валахь цо. وساق إليه. Цу тӀехь хьо вуьгуш валахь. فهو صحيح. Иза нийса ду хьуна баха цо. И ахь еш ерг баккъал АллахӀца хаза ойла, дика ойла ю хьуна. Ойла ду хьо АллахӀана муьтӀахь хилар вуьгуш валахь. وإن دعا إلى البطالة والانهماك في المعاصي فهو غرور баха цо. Нагахь санна, хьан хьуснул занн юй ахь бохуш йолу, АллахӀца со дика ойла еш ву бохуш йолу. Цо хьо нагахь санна вуьгуш валахьа, хьо партал хиларе, Ӏамал ца еш. АллахӀан Ӏеса хуьлуш долу хӀуманна чу а вижина хьо Ӏаш хьо валахьа, иза дика, иза гӀурур ю хьуна. Иза Ӏехавалар ду хьуна. Хьо Ӏехавелла, ахь АллахӀца дика ойла ца йина боху цо. وحسن الظن هو الرجاء. Дика ойла юй ахь АллахӀца еш йолу. Иза ахь сатийсар ду хьуна. فمن كان رجاؤه حاديا له إلى الطاعة هاديا. Нагахь санна цхьаьний АллахӀца цо, АллахӀ шена диканиг хир ду аьлла, цо шен къинхетам бийр бу аьлла, цо цунна сатийсама, и нагахь санна иза буьгуш, и сатийсамо и вуьгуш валахьа, АллахӀан муьтӀахь хиларе, АллахӀан Ӏамал еш и хуьлуьйтуш валахьа, زاجرا له عن المعصية, АллахӀан Ӏеса хуьлучу меттехь иза, Ӏеса хиларех иза, цунах иза ларвеш валахь, къахкавеш валахь, فهو رجاء صحيح, иза нийса болу сатийсам бу хьуна баха цо. ومن كانت بطالته رجاء، ورجاؤه بطالة وتفريطا فهو المغرور баха. Нагахь санна цо Деле, АллахӀан къинхетаман цунна сатийса, цу буьш, цу туьш болу цунна сатийсар дарий, иза нагахь санна и партал хилар далахь, я хӀара партал хилара, и цу буьш, буьйцуш болу и сатийсам балахьа, цо ледарлонаш еш АллахӀан Ӏамал ечу хенахь. Иза Ӏехавалар ду баха. Иза Делаца дика ойла яр дац боху. ولو أن رجلا له, и масал далош ву хӀара. Ша дийцинчун. ولو أن رجلا له أرض يؤمل أن يعود عليه من مغلها ما ينفعه فأهملها. Нагахь санна цхьаьний латта хилча, сатуьйсуш ву-кх иза, оцу латто шен са яхьар ю аьлла, шен пайда бахьар бу аьлла. Сатуьйсуш а воллушехь, فأهملها, тесна цо и латта дитинехь, ولم يبذرها, дӀа а ца дийна цо и, ولم يحرثها, цо иза аха а ца аьхна, وأحسن الظن بأنه يأتي من مغلها ما يأتي من حرث. ТӀаккха шен ойла дика ойла йина-кх цо, хӀара шен латта ахка а аьхкина, дӀа а дийна волу нах бац, церан санна пайданаш бахьар бу сан латто аьлла дика ойла еш а Ӏийча. من حرث وبذر وسقى وتعاهد الأرض. Кхечо, масалан, латта дӀа а дийна цо, аха а аьхна цо иза, асар дина цо иза, массо а шен латта тадина волу стаго санна, оцу стагана санна шена шен латто пайда бахьар бу аьлла, и хеташ и валахьа, لعده الناس من أسفه السفهاء. Иштта и стага нахана хетар ма вара боху уггар Ӏовдалчарах Ӏовдалниг. КӀезиг хьекъал дерг. Хьекъал готта дерг хетар вара и нахана боху. Иштта ма ду хьал боху цо. Иштта ма ду хьал боху цо. АллахӀ хьайн къинхетам бийр бу бохуш хьо муха Ӏийр ву? Цо хӀиттина долу дозанаш а хедош, цунна Ӏеса а хуьлуш, Ӏамал а ца еш. وكذلك, иштта боху цо, لو حسن ظنه وقوى رجاءه, нагахь санна цунна, цо Делаца дика ойла йинехьара, цо АллахӀа шена къинхетам бийр бу аьлла, цо шен цунна сатийсам цо чӀагӀбинехьара, بأن يجيئه ولد من غير جماع. Нагахь санна иштта шен ойла таийна, шен сатийсам чӀагӀбина Ӏаш волу стаг, иза хеташ валахьа, шен доьзалхо хир ву, зуда ца ялош, зуда ялийча цунца юкъаметтиг ца йича, тӀаккха шен доьзалхо хир ву иза мехча валахьа, أو я يصير أعلم أهل زمانه من غير طلب للعلم. О дуьнен тӀехь ша уггар чӀогӀа Ӏелам стаг ша хир ву мехча и валахьа, Ӏамош Ӏилма а доцуш. وحرص تام عليه, оцу Ӏилман Ӏамадар тӀехь сутара, кхоччуш сутара а воцуш, сутара а воцуш, цунна тӀевирзина а воцуш, и мехча валахьа, о дуьнен тӀехь ша шайхул ислам хир ву мехча ша лелаш и валахьа, وأمثال ذلك, иштта боху нахана и нах Ӏовдал хетар бара боху. Цунах тера бу и нах боху цо. Цундела хьо нагахь санна, хьо доьзалхо везаш вуй, ахь хӀун дан деза? Зуда яло еза. Зуда ялийча тоьуш дуй, дац, юкъаметтиг ян еза. ТӀаккха АллахӀе доӀанаш до ахь, бахьанаш лелийна. Иштта хьо Ӏелам стаг хила лууш вуй, хӀун дан деза? Ӏилма Ӏамо деза. Ӏилман тӀехь сутара хила веза, хьайн дегдахар дӀадала деза, ТӀаккха Ӏилманах цхьа хӀума Ӏама там бу. Амма сатуьйсуш вахьа хьайна, хьуна Ӏилма хьайн сан коьрта чу ша-ша догӀур ду моьттуш, АллахӀа хьалур ду суна Ӏилма бохуш, доьзалхой АллахӀа хьалур бу бохуш Ӏаш валахь, хӀайхӀат, боху Ибн Къаййимас, ма гена ду хьуна. Цул тӀаьхьа, فكذلك, иштта ду хьуна боху, من حسن ظنه وقوى رجاءه في الفوز بالدرجات العلى والنعيم المقيم. Нагахь санна цхьаммо шен Делаца йолу ойла цо тайна дика ойла еш и валахь, Дела, АллахӀа шех къинхетам бийр бу аьлла, шен диканиг лур ду аьлла, цунна болу сатийсам чӀагӀбина и Ӏаш валахьа, цо хӀун дан деза? Ша, في الفوز بالدرجات العلى, лакха долу ялсамани чохь даржанаш и шен дезаш валахьа, цо хӀун дан деза? من غير طاعة, АллахӀан муьтӀахь хила веза иза. Иза Ӏам и моьттуш валахьа, АллахӀан муьтӀахь воцуш ша, АллахӀан герга вуьгуш волу Ӏамалш еш воцуш ша, Дала де бохург дарца, Дала ма де бохург Ӏаддитарца. Иза моьттуш валахь, иза генахь ду боху цо. Хьуна лекха долу даржанаш хьо дезаш валахьа, АллахӀан герга вуьгуш долу хӀуманаш лело деза ахь, АллахӀан муьтӀахь хила веза хьо, Дала де бохург дан деза ахь, Дала ма де бохург Ӏаддита деза ахь. وبالله التوفيق, боху цо. Тавфикъ АллахӀа делларг бен дац. وقد قال تعالى, боху лекха волчу АллахӀа ма аьлла: إن الذين آمنوا, баккъалла шаьш хилларш ийман диллина, والذين هاجروا, цул тӀаьхьа хӀижрат дина, وجاهدوا في سبيل الله, Делан новкъахь жихӀад дина, فأولئك يرجون رحمة الله, уьш бу хьуна Делан къинхетаме сатуьйсуш берш боху. ТӀаккха فتأمل, хьажа боху Ибн Къаййимас, ойла ехьа боху, ойла ехьа. كيف جعل رجاءهم إتيانهم بهذه الطاعات. Муха церан АллахӀца болу сатийсам, шен цунна къинхетам бийр бу аьлла, шен къиношна гечдийр ду аьлла, церан болу сатийсам барий, боху цо. Хьажахь, боху цо. Цара, я иштта Ӏамалш йина-кх цара, боху цо. Оцу сатийсамо иштта Ӏамалш яйтина-кх цара. وقال المختارون, амма Ӏехабеллачара хӀун аьлла: إن المفرطين المضيعين لحقوق الله المعطلين لأوامره الباغين على عباده المتجرئين على محارمه أولئك يرجون رحمة الله. Ӏехабеллачара хӀун боху, хьажахь, боху цо. АллахӀан хьакънаш уьш дӀа ца луш, уьш дойуш, иштта Дала де бохург кхочуш ца деш, АллахӀан лайшца гӀо хуьлуш, царна зуламаш деш, АллахӀа хьарам дина болу хӀуманаш, уьш хьарам дина хӀуманаш леладеш, цу тӀехь майра хуьлуш, ца кхоьруш, уьш АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш бу мо эр ду, боху цо. Иштта олу-кх Ӏехабеллачара. وسر المسألة, боху цо. Ва дуьйцуш долу къамелах кхунах къайле хӀун ю аьлча, أن الرجاء وحسن الظن. Ахьа АллахӀа хьайна къинхетам бийр бу аьлла, цо хьайна дика дийр ду аьлла, ахьа туьйсуш болу хьан сатийсам буй, وحسن الظن, хьан дика ойла юй ахьа АллахӀца еш йолу. إنما يكون مع الإتيان بالأسباب. Иза хуьлуш ма яц хьуна боху, ахь бахьанаш лелийча бен. التي اقتضتها حكمة الله. Делан хьикмато, АллахӀ хьикмате ма ву, цу хьикмато, хьикматан лууш дерг хӀун ду? АллахӀ шарӀангахь, цуьнан къадаргахь, цо хьуна ял яларехь, цо хьоьца лерам баларехь, цо хӀун лууш ду? И бахьанаш хьоьга леладайтар ду-кх. Хьо диканиг дан лууш ву, хьо ялсамане езаш ву хьо, ялсамане чу воьдуш болу некъ лело беза ахь. Ялсамане хьо вуьгуш волу бахьанаш лело деза ахь. فيأتي العبد بها, и бахьанаш лайно лело деза боху. ثم, цул тӀаьхьа, يحسن ظنه بربه, тӀаккха Делаца йолу шен дика ойла тайр ю цо боху. ТӀаккха дика ойла йийр ю боху цо Делаца. ويرجوه أن لا, тӀаккха сатуьйсуш а хир ву и боху цо, сатуьйсуш а хила веза, ألا يكله إليها, ша лелийна долу бахьанаш дац, царна тӀе тевжина, оцу бахьанашна ша Деле ма витта, цо ца виттар сатуьйсуш хила везаш ву иза. Я АллахӀ, ас хӀара бахьанаш лелийна-кх, ас лелийна долу бахьанаш ду, царна ма виталахь со. Хьайн къинхетам бен сов яккхалахь сан Ӏамал бохуш хила везаш ву боху цо. وأن يجعلها موصلة إلى ما ينفعه. Иштта ша, وأن يجعلها موصلة إلى ما ينفعه. Иштта цо ша лелийна долу и бахьанаш дарий, шен еш йолу дика ойла ярий, цо шен пайдехь, шен пайда бахьар болчун тӀе ша вигарна Деле сатуьйсуш хила везаш ву цо, ша вигарна, шен къинхетам бина, шен Ӏамалш кхочуш хилийтарна сатуьйсуш хила везаш ву и. ويصرف ما يعارضها ويبطل أثرها. Иштта ша йина Ӏамалш къобал ца хуьлуш долу, АллахӀан къинхетаме, ялсамани чу вуьгуш долу, къинхетам ца бойтуш долу хӀуманаш, ялсамани чу ца вуьгуш долу хӀуманаш дац, царах ша цу тӀера дӀаверзавар сатуьйсуш хила везаш ву иза. Цундела окху тӀехь тахана тоам бийр бу вай, вай дийцинчунах ца кхечу хӀума далахь, вай дийцинчунах лаьцна хаттарш Дала мукъ